Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Thoi ri nai, nang khe pai ri nai. Jati ni bai ye, chung last fight khe nai. Thoi ri nai, nang khe pai ri nai. Jati ni bai ye, chung last fight khe nai. Tini tola siya, chini yaku bai youngster. Kaba kaya nai kono so asa ha. Chini bau ye tanga pho, Christian ni ba. Are ya khe chini tola wo klai nai. Tini BJP party ni se pho, CPM party ni se pho, Congress party ni se pho, je tangphang tuiphang ong tongnai leader rao, tini jati bai ye kautha pho sarai ya rao, ha dophang bai ye kautha pho sarai ya rao, bodima jati ba, bodima leader rao chung pai ye, chini jati hamtang na man ma ma pho kroi. Abo ni bai ye chung uaingsa ye nai nai nangnai, buskang wo chung sbo no pai ye samung tang khe, sbo bai sbo no loge ri khe, chini hamtang na painai, chini bhobishyot, chini odhikar, brekhe mai nai, abo chung siya nai nangnai. Are mi ang joto lugu rao no, joto takhum khu rao no, ang kchai mchumo le bo se. Tini raja chini bai khaja bui ye kau sa tongmo, tini raja chini bai muhtui skor ye, bung sumai ya chamai ya khe tini yo asuh ha deso deso berai ye kau sa tongmo le, sbo ni bai ye. Bo le chini bai rao pha le, chini hamtang nang bai rao pha le, khe tma mi chung bo no loge rimai ya phi tong. Mano so, chini khokchuimo tong pha, rangkho poicha bai de, tini yo kma bai ye, dabi bai de, khe dabi le nang bsa mai klái. Tripura sorkar ni nang dabi le bsa mai klái. Nang nai ye nai di, nang je dabi mai mi hingmo le, abo le Tripura sorkar ni maimo ya takhu rao. Nrao je mai tongmo, tini yo Prime Minister Awas Yojana scheme bai khe nouh maimo, tini yo Jal Jeevan Mission bai khe tui ma nungmo, tini yo MGNREGA bai khe lama khe ri yamo, tini yo current nang soma tongmo, abo rao le pa, ro Tripura state ni government bai khe ri yamo manoi ya, abo le kendro ni se ri yamo manoi se, amo ye takhum khu rao, chung je Tripura sorkar no asa ye Tripura sorkar se ri ou hingmo le, abo le bul se. Tripura sorkar no asa ye kuno lab kroi, Tripura sorkar chini bai hampanda ri ya. Jodi se hampanda ri ming khe, tini Tripura sorkar basut kendro ni sing yo budget hajar hajar koti taka tuibi ye phai tongmo. Chini gorib poribar rao no nouh khong pho tang ri khamo, Tripura sorkar ni poicha bai. Tini gorib poribar rao no, tini railway ongpho tui nung mani bebosta khe ri khamo. Tini gorib poribar rao ni, tini bura bata, buri bata, abo pho brang brang ni scheme bai khe khe ri khamo. Bura bata, buri bata maimo pho se kendro scheme sna le takhu rao. Kendro ni se ri yamo ya khe Tripura sorkar ni chini ri yamo se kroi na le. Khe mani chung Tripura sorkar no asa thai. Tripura sorkar no mani asa thai. Na Tripura sorkar no asa ye palap mai nai khe, nouh bo mai ya khe, tui bo mai phi ya khe, current bo ma souh ya khe, current bo nang bill ri se sao tong khe, nrao Tripura sorkar no bo asa thai tong. Bo lama kuma samo a kherimo bai de. Bo lama le brang kheri thai se, bo le brang rang tuimo bangma koti koti taka. Lai thanng le pho 32,000 koti taka central government se brang tui ou. Abo jaga wo ADC no matro 919 koti se ADC no ri ou. Baki rang bro khuipai brang, bro khorso khe, ma bukti jaga wo khorso khe brang jobab ri thou. Ami je BJP phongthou, CPM phongthou, Congress phongthou, je party sorkar rungsa phainai rao, tini jora wo Tiprasa rao ni kau sa ye, Tiprasa rao no development khe mani kau sa ye, Tiprasa rao ni hampanda no sa ye, muksa pho samung tangmo kroi. Bodei khe mon bai no tini chung baihkhouhmai ya. Tini chung gorib ongmo ni karon pho bono, tini chung khoksoimo ni karon pho bono, lama kroimo ni, tui kroimo ni karon pho bono, current souh yamo ni karon pho bono, ami chung joto sinai nangnai, buskang wo chung kma khe nai nangnai, chung kma andolon khe khe chung mai mai nai, ekmatro chung thanng ha mai khe.